ću pustiti ove djevojke, majke i bake pa da vidim. Djevojke, dignite malo te ruke da vidim koliko vas ima tu. Ovo je bolje. Jeste spremni vi da to glasnije pevate, jel? Da čujem. Mi pijemo! Momci, hoćete popravni ili skinati, ne znam što je ovo. Popravni, jel? Da vas čujem ko vojsku, momci, mi pijemo! Cijeli dan i noć, mi pijemo! Cijeli dan i noć! Momci, ipak je skidanje, ja ne znam šta. Sad ćete lagano skidat majice, neće biti popusta za vas nikako. Nego, dok vi skidate majice i ostalo, ima li neko u publici ko zna svira 3 akorda? Ti si više zagubljive, ti otpadaš. Tražim žene u djevojku ili ko zna 3 akorda? Treba, D, G i A. Ne znaš što, Bože? Znaš ti D, G i A? Odi gore svirat, dođi malo. Dobro, pripomognite malo, jeli ga to. Biće ovo vrlo interesantno. Svaki početak. Jesi ti nestala, ubila se, nisi, sotromala se. Gdje ste ju sakrili, žena? Pa više, bravo, Klaračko, bravo. Gledaj ovako. Prvo moraš reći ime i prezime, broj telefona, jer ako nešto zajebeš kad sviraš, da te ljudi znaju naći. Da čujem, reci ime, prezime i broj telefona. Ime je Iva Rimac, a ne na broj. Momci, ja ću ostaviti Ivu da svira umjesto mene, jebe se meni. Vi znate ako nije dobra, vi ju kasnije nađete, a vi žene kako znate. Iva, D, G i A.
želje i pozdrave. Budući uvijek da nas ovdje u Torontu primite kao kod svoje kuće ili u Mississauga ili bilo gdje smo već ovdje nastupali. Ima li ko kakvu želju? Nitko nije znao sakricu se polavina.